Wat hjoed wer in prachtige simmerdei en dat nei in prachtich simmerwykein. En dan is it folop simmer, ek yn ús provinsje. En dan is it waarm en dan kinne je yn it skaad en ûnder de beammen noch even wat ferkuolling krije. Of je moatte even nei see. Wol, jûn en fannacht helder waar. De sinne der dus earst by, waarmte. En we hawwe fannacht temperatueren tusken de 12 en de 14 graden. De wyn komt wat mear út it noardwesten wei, swak of matich, krêft ien oant trije. En dan sette we troch nei moarn. Ek alwer in simmerdei, in folle simmerdei. Ja, de temperatueren miskien in graadsje leger as hjoed, sa'n 23, 24 graden yn de kustgebieten en op de eilannen, mar toch yn it súdoosten fan de provinsje wer dy 26 graden. En dan hawwe we it noch altyd oer folop simmerwaarmte. En de sinne is der flink by, letter wat mear bewolking. Ja, de kâns op in rein of tongerbui is lyts, net hielendal útsletten foar letter yn de middei en yn de jûntiid. De wyn moarn út it noardwesten wei en dy is swak of matich. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Hawwe we woansdei in dei mei in wat mear westlike wyn, 23 graden, even wat minder waarm, mar noch altyd wol in simmertemperatuer en simmerwaar mei flink wat sinne. En oer simmerwaar sprutsen, tongersdei 27 graden, flink wat sinne. Freed 29 graden, miskien wol 30. En dan sitte we yn de, yn de omkriten fan de hittegolf en it tropyske waar. Want ek yn it wykein tropyske temperatueren. En we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.